And talk to di Coca-Cola bloodclaat gyal. Some a unu grateful fi mi shit. Or just pussy choose me. Eh? What? So if yuh big and bloodclaat shape like one barrel, England barrel, talk up to mi. Come talk to di Coca-Cola bloodclaat gyal. Some a unu grateful fi mi shape. Unu grateful seh mi look so bloodclaat likkle and petite and gone fuck gyal. Unu nuh fi thank God. Why true? Because mi woulda nuh fuck unu man. Why true? I want to know. Sophie. Move now. Move now, Sophie. Dash bell, Sophie. Hello? Sophie, mi can't move mi bloodclaat. I put it weh deh, yuh big fat ugly sour face. Sophie, yuh ill-shaped gyal, yuh shape like one bloodclaat draw mi, she said. Everything in there. Okay, Miss T Square. Okay, Miss Ruler. Okay, ship it. Sophie, yuh rinse out yuh nasty drawers dem from morning. Di stain dem weh yuh collect inna yuh drawers, yuh blue bomber dem out yet good. Sophie, yuh just over yuhself. Go buy yuh Andrews nuh goodie. Mi know seh broke life nuh nice, but goodie Jesus Christ. Yuh just a vomit up yuh bloodclaat life, so. Mama, tek yuh thinking go somewhere else. Go and go tek yuh nasty throat somewhere else, mama. Go vomit up di man dem cum somewhere else, gyal, mi a lesbian. Goodie, man shit bucket. Go and go bloodclaat vomit up di shit dem. Over one partner, goodie. Cantata. Vomit pon di bloodclaat life. Rain a Joe, yeah. Sophie, why yuh do over yuh so empty out di whole a yuh corruption pon di bloodclaat life? Goodie, go find a toilet, no? Go and go find a toilet. Big fat sour bloodclaat meke meke gyal. Big fat bloodclaat meke meke sour bloodclaat gyal. Yuh deaf? Go find a toilet and vomit inna, gyal. Nuh vomit over yah so. Cause mi nuh know how dat fuck man weh can help unu dash yuh belly. Gyal, go get a man. Unu ever want come over bloodclaat yah so mek sodomite dash yuh belly fi unu. Mi nuh have no money. Move my bloodclaat and put it weh inna yuh sour face. Mama, stop it. I stop vomit pon mi life and go weh. I want to nick. Jesus Christ, everybody stomach sick today. Unu go buy some Andrews, mi go. Mi know seh I want fake face, but when mi exercise mi throat now long time, mi nuh cuss. What more? No, nobody eat again. In the flesh, Keisha, in the bloodclaat flesh. Mi know, but when mi come and exercise mi esophagus, no? No, mi a nuh artist. Mi a pretty doll. Yeah, mi just tell it. Sophia, but, oh my God, I want to king. Yeah, mek mi add she and king. Hold on. With king. Mi waan go live with all a di bad people dem this morning. Look good. I just say the other dog, go suck your mother. Alright, I will do it in your place, but Hey, look here. Look here. Yuh know yuh seh show mi a lot there. Jamaica, oh, stop dem. Boy, come out a di people dem rent bloodclaat house. Watch this a drunk crier. And unu always love talk, yuh know. And when di bloodclaat, and when yuh go do. Okay, Nick, see here. Hello. Mek mi tell unu this. Mi nah go do dem one fi shy bloodclaat beat mi, a people. Mi a add unu fi come beat mi. nuh fi come beat mi. Mi cyaan bother wid dat. Mi nuh deal wid di soft bwoy, people. Florida, yuh hot. Don't go deh down a River Top, yuh nuh hear di bloodclaat garbage truck. Yes, Goody, dem move mi. Which part King Street deh? I don't know who this. Who are the actor? A one batty man, mi nah ask him, a one batty man, mi know. When yuh know batty man hate mi, nuh, 'cause mi hate dem. Yuh understand mi, baby? Mi hate unu, unu hate mi. Yuh understand mi, baby? If mi nuh keep batty man and sodomite company, mi keep mi speaker and mi phone company. Mi nuh really friend, nuh. Big up Ryco. Big up Bobby Nile and mi dawg dem deh. Yes, di whole town. Yeah, man, yeah, big up Naldo and mi bredda dat. Yes, mi a deal wid Keto. Gwaan, gwaan. Yuh understand? Full a bustle outside. Inna somebody gyal outside. Mi teeth. Mi bredda dem deh. Yuh understand? Mi nuh keep batty man and sodomite company. So guess what now? Batty man a go hate mi, sodomite a go hate mi, straight people a go hate mi, but guess what? It keeps me paid. Yep. Yuh seh, and so, hey. How yuh gonna think dat a black fake page and mess wid mi? Rasclaat, unu a mi biggest fans dem, pussy hole. It sweet mi. When mi go pon mi bloodclaat dashboard, mi see di whole amount a views dem. Mi nuh care if dem a good or bad. Dem coulda bad likkle more. I coulda hold on a cause damn cunt, goat, piss, shit. I don't give a fuck. Because when time I look at that portfolio, and when time mi look pon di views dem, and when mi look pon di money, how di fuck do yuh? Mi go a bloodclaat dinner wid mi wife and laugh and chat. And mi, I don't care about one right underneath bloodclaat dat. Yuh see, mi never did a get paid. Yuh see, a likkle thing mi did a get paid from YouTube. Mi stop do this long time. A long time mi stop, 'cause mi nah just get up and a tek this. No, sir. Yeah, dirty J. Sophia still there? Boy, Sophia want attention. Go and find a man. Cyaan bother deal wid yuh. Yuh nuh get too much a mi attention already. What is up? Dem hate mi and follow mi. Like all Sophie, though. Sophie, go mek a fake page and come back. No. Mek mi go live wid Sophie. 'Cause I'm not, she deh, she want a piece a life. So mi give mama piece a life. Come fat belly. Oh, mi come siddung right yah so. And mek wi come on, Goody. Unu coulda never expect seh mi just come over yah and mi coulda disgrace mi and I eat no time. Yuh have to believe that. Nobody ever seh it right. Hmm? Yeah, babe's gone to work. She just text mi seh she got to work too. Yeah, girl. Yeah, anytime mi see she come and tek him, just a block her. Keisha, come eat mi pussy. And if yuh don't eat pussy, come lick out mi batty hole, Goody. 'Cause most a unu gyal eat mi a pussy, unu want fi suck, yuh know. Nuff a unu gyal eat mi, unu just want tell mi about mi pussy so bad I don't know how to ask mi. Keisha, don't ask mi no question. So I don't have to disrespect yuh, Goody. Goody, mi a yuh friend. Mi know yuh. Eh? All a di people dem weh hate mi. What mi reason wid unu now? Unu know mi? I'm a professional baby. Ah, fuck. Buy yuh bed, fuck company. Yuh mouth di whole a camp pussy by yuh head. Fuck out di whole a camp hole by yuh head. Every bloodclaat night yuh bed cyaan rest, 'cause mi just a fuck out mi wife and it nuh true. And yuh mouth be a pussy and a lick out batty by yuh bed, nuh true. Just inna yuh fridge a drink out a yuh things dem wid mi batty mouth. Yuh just, yuh see mi? Unu drape mi. A wah gwaan? It's like mi come over deh come tap yuh pon yuh shoulder. And mi seh, Goody, yuh know seh mi have one likkle page. Nothing nah gwaan fi it. Yuh must can click a one follow. No, so unu mek it look. A so unu bloodclaat mek it look. 'Cause she mek it look like mi come inna yuh bed this morning, come wake yuh, jump up pon yuh bloodclaat bed, mek sure seh yuh head lick up pon di headboard fi wake yuh, seh mi live, come girl. A so unu mek it look, yuh know. Yuh know seh it depress mi because, yuh see, mek mi tell unu when mi lose mi sleep over a night time. Unu know seh unu hate mi, yuh know. Unu know. Father God, unu hate mi. So yuh cyaan stand di dutty gyal. No, yuh cyaan put on reading glasses. I hate di sodomite gyal. I hate pussy eat mi hand. Let me see this gyal come, come steal follow. Come on, dog. That boy. That man. It tough fi mi, yuh know. Every day of mi life. Mi like di money still. Mi like di following. Mi nah lie. But yuh know it, bro? Yeah. Not true fun, Melody. Yuh have a nice likkle baby, though. Yuh have a baby nice. Yuh have a baby nice. Go call her, 'cause she soon call mi phone and run mi. Mi soon drop di song again. Mi a wait pon King. Hello, King.